Junta, building better Africa. Checking my time. Today on what? 5 January 2025. 5 January 2025. Axias J. Sabao. In the secret loom of prophecies concerning about Malawi, God told me, go to the first Sunday service and review these so that they must have an answer. I declare and I'll speak and I'll tell you. The president of this country, I saw him. The president of this country going back to what they agreed with the late Jirima in the secret room where they were saying that 5 years Yulu and 5 years Aulu. I saw him and his God, the president and his God, convincing him, telling him to surrender the presidency to Maulosi. Soon, you will see Maulosi becoming the president because of the agreement. Because the president is still in the agreement. I saw Maulosi becoming the president. Late months before elections, when the electoral commission will open the campaign, you see Maulosi. I'm now the president of this country. 2 things will happen. I repeat those things. Those people who have been asking that, what will happen? It's the president. Consider anybody? Giving an order to what they agreed in the Tonse Alliance. And I saw the president giving the presidency to Maulosi. Then the president of MC, Dr. Sagwera, will give his presidency to Chimwendo Banda. And I saw Chimwendo Banda on the ballot paper. And I saw confusion in MCP government and the whole country at large. There will be confusion. And this confusion will give a chance to UPN president Daliso Kabambe. This is what I saw. Inside this fracas, inside this confusion, I saw the DPP camp. Angel of death striking some other people in DPP. Confusion again. Confusion again. And I saw the angel of death striking people in MCP. Confusion again. End of the day, end of the time, you are going to see someone pure standing, and the whole country will have no option but to vote for him. I review this today on 5th January 2025. Checking the time. God bless you. Amen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Tumyamike Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Maindi abambo mawauno lero pa 11 January 2025 ndabwera ndi uthenga okhumudwa komanso ndili wokhuzika pa zomwe zikuchitika m'dziko lathu la Malawi pansi pa ulamuliro wa abusa Lazaro Chakwera. Ndisanapereke uthenga umene ndili nawo, ndimafuna ndipemphe amalawi anzanga azipembedzo zosiyanasiyana komanso anthu amene sali pa chipembedzo koma iwo nkumayitanidwa kuti ndi Malawi, kunena kwakuti tisazayerekeze kusankha mbusa, shekhe, profeti kaya mlaliki wanji nkunsankha ndi kumpasa umpando wa upresident. Mistake imeneyo tisazabwerezenso. Izizi ndayang'ana mbuyo nthawi ya Yona imene Mulungu anamtuma mudera lina kuti akagwire ntchito ya Mulungu. Iye anaganiza zothawako, koma Mulungu anachitisa chokwera chimene iye anakwera pa nyanja kufuna kumira cholinga amene uja abwerere kumalo kwake kumene Mulungu anamutuma. Ndipo mapeto maere atachitika zinapezeka kuti Yona ali woyenera kuti aponyedwe pa nyanja kuti anthu apulumuke. Uthenga wanga ndionena kuti pa 16 September muchaka chinocho tiyeni Yona uyu amene tili naye ife lero iyi tikamponye mu nyanja kuti mavuto amene tili nawo mavuto amene wa athe. Abale anga, taona ni dziko limene ife tikukhala, chitetezo kulibe. Pamene achitetezo ayamba kuombera anthu muziwe kuti dziko lasokonekera. Pamene achitetezo ayamba kufuna kumapha anthu ma citizens ndiye kuti dziko limenelo lasokonekera. Pamene achitetezo akuteteza zigawenga muziwe kuti dziko limenelo lasokonekera. Mayi Yoram, kodi aja azikwanje mmati mwayamba kuagwira aja ali kuti izi zikutidabwisa chifukwa chonena kuti polisi ikangogwira munthu pasanapite 2 hours 1 hour 30 minutes zikupezeka kuti dziko lonse laziwa kunena kuti cheuchene agwidwa. Sona azikwanje aja mpaka na lero maina awo sakutuluka ali kuti nanga mukwasunga polisi yake iti. Nanga masiku akupitirira kwambiri, mabero ngati mwapasa mabero mnapasira mabero mapolisi yake ati. Kodi mukwasunga anthuwo osayimba milandu? Achakwera kunama ndiye zosayamba. Anapita kunsanje uko kukayima pa njanji kukajambulisa kumeneko akuti nkhani ya mafuta ya dziko la Malawi. Lero mafuta ali kuti anthu mizere kuchokera kumpoto mpaka na kunsanje uko anthu akugona pa malo ogulira mafuta. Mbusa onama kwambiri, mbusa wopanda chilungamo, mbusa osasata chilungamo ndi chiweruziro. Anali kuthamanga mbusa ameneyi ndi kumauza anthu kunena kwa kuti fertilizer zagula 4000 kanthu kena lero ali pa 130. Mafuta ophikira lero ndalama zingati, sopo ali ndalama zingati, chakudya chimene anthu amagula 8000 pano anthu akugula 70000 50 kg. Ndi kumabwera ndi mwano pamene popo nkuauza anthu kunena kwa kuti agulise chimanga matumba awiri akagule fertilizer. Chimanga achitenga kuti anthu akudya chiteze. Lero mbusa amene ndi kumabwera nkumagwada kunena kuti mundipase so 5 years ina akufuna anthu apange chani. Amalawi anzanga, Mulungu ndi woopsa. Anaononga Sodom and Gomorrah ndipo anaononganso ndi anthu abwino amene komanso ochimwa amene amachimwa. Lero pano tili ndi chisanzo chimene chachitika ku America, kuli dera lina limachedwa California. Mulungu waononga. Chifukwa chani? Anthu amene aja amathandizira kochuluka kwambiri kuwathandiza Maisraeli kuti aziononga Mafalistina. Lero Mulungu moto wauyasa yekha chifukwa iye ali ndi angelo ake amphamvu. Dziko la Malawi lili pa chiopsezo, tili ndi mantha kuti titha kuonongeka chifukwa cha Yona uyu amene tili naye, amene anakavotera kunena kuti anthu amene aja Mafalistina azionongedwa ndi Maisraeli. Mulungu atha kutiononga chifukwa cha Yona amene. Mwachangu mwa machawi, abale anga, tiyeni Yona uyu timponyere m'madzi pa 16 asatibweresere mavuto dziko la Malawi.
Lero tikuona njala, tikuona zivomerezi zosiyana-siyana chifukwa cha Yona ameneyi kusiya ntchito imene Mulungu anamutuma ndi kukalowerera kuti iyeyo aziba makobiri. Pa chifukwa chimenechi funso langa ndilonena kuti Jesse Kambwira, inalipo nthawi imene munayankha mafunso kunena kwa kuti asikwanjaja amazitetezera amabizinesi awo mtown, kodi amene aomberedwa zulumayi aja apolisi amazitetezera malonda? Tidikira mwachidwi kuti timve kuchokera kwa Malawi Congress Party a Jesse Kambwira. Mutiuze bwino kunena kuti amene aombera mayiwa ndi amalonda a mzinda wa Lilongwe. Yona uyu tiyeni abale anga tikamponyere mu nyanja, cholinga mtundu wa Malawi upulumuke. Koma tikapanga mistake yoti Yona amene timpase so 5 years ina ndikukuuzani Malawi ibola kungulisapo anthu angawanepo. Koma mmene zililimu zavuta, tiyeni Malawi tiziteteze tokha chifukwa chitetezo kulibe. Analengeza posachedwa pomba chitetezo kunena kuti azateteza Malawi. Lero pano achitetezo ali pakupha anthu. Ndiye tiyeni tiziteteze tokha. Muona akutuluka president amene posachedwa pomba akunena kuti zimene zisakuziziwa, komanso ayika commission of inquiry. Ndipo anenanso paenepo kuti apolisi muziateteza anthu. Sindifuna zazibwana, ndifuna ziko lokomera anthu onse. Amene iyo ndi mambala osati wa masewera iya. Tiyeni timponye mu nyanja. Siku labwino wa Malawi, Mulungu adalise Malawi. Zikomo. Club Junta, building better Africa.